yo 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 Yes omureebi waitu wa Nkore Media nahika nabasharaho omuro. Eiziina n'eiraka ndi Beazine ZJ nakwakira kandi nakutangira ahari Nkore Media nka buriijo ninkora program ey'omwerato ninkora program ezindi kwonka ahari Nkore Media of course oteebwe ku subscribinga aha YouTube channel yaitu oteebwe kwija aha Super Shots ekyokora nyowe waaba nonforowinga ninga shi otakanforowingire go to your Facebook go to your Instagram go to your Twitter and Type there Beazine ZJ B E A Z I N E you follow me and then we talk tugume tuganire hamwe tuganire iwe ebyokuba noreeba byona nintayo nintayo of course officer be officer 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 Savage niwe arikuba nakikwasaganya niwe arikunteera ebishushani so I'm styled by Gwanga Styles and Alba Styles iwe wandeeba oku ndaabe ndi kwona From top to bottom it is Gwang styles and Alba styles. Kandi oteebwa ngu amashemererwa nigareetwa Rato milk. You know, amashemererwa ag'okuba nondeebaho og'okurora ninshekasheka it is Rato milk, Rato yogurt, strawberry and vanilla. I enjoy that one. But today nk'oku wandeeba na ndi omu nanyekiringiire kwonka haine amakuru agaijaho g'obusaasi agu ndikuza kubaheereza. Na ninshaba reka nshutame aha. Reka nkakorera aha. But ninza kubaheereza amakuru agu twine eriizooba abareebi baitu ba Nkore Media n'ag'obusaasi kandi na n'okubagambira ekintu ekiri omu Western Uganda. Of course iwe waaba nootureeba hoona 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 ahu ori orikwenda kumanya ebintu bingi ebirikusingayo, eki orikureeba omu comment box yaawe waaheza kusubscribinga waaba nooreeba vidiyo egi, you make sure that you put there what you want us to bring for you, eki orikwenda tukukorere. Kwonka eriizooba amakuru agu twine n'ag'obusaasi kandi gariho owa Anne Kansiime na Shine Omukiga. Anne Kansiime niwe best comedian, best female comedian of the world according to me niwe akusingayo niwe comedian akusingayo amaani akusingayo nateera ekintu niwe asingireyo kukora comedy omu Uganda na n'ensi yoona okutwariza hamwe. Anne Kansiime afeereirwe maama weye kandi amakuru ago itwe nka Abankore media of course kugira nituba nitu followinga celebrities nitu followinga top important people amakuru ago Bwakyeera akasheeshe aha Facebook omu kasheeshe kare kare nayimuka nti ndikurira nareeba amakuru ga Anne Kansiime kandi niwe yabanza kukipositinga. Iwe otakumanya Anne Kansiime, Anne Kansiime niwe oha? Nazaarwa na Shine Omukiga. Shine Omukiga nakora aha Vision Radio akakoreraho Kampala Top Radio, n'omweshongozi ogwo owayeshongora ekyeshongoro ky'oburimi, n'omweshongozi orikwesiimisa okuba Omukiga you know. Kandi nanye nk'oku nakugambira nti ekikumpa amashemererwa ni Lato Milk. Ya Shine Omukiga yafuna ka Bruce Nalaga aho nabyamaho. So akasheshe k'erizooba nibwe twabona amakuru ga Anne Kansiime na na Shine Omukiga okutwarwa kwa maama waabo. Ijuka ngu aba abaana babiri they are talents, they are talents, they are talented. Nyowe nagira nti they are talents tikugira ngu nakora enshobi coz bo ni talent like Anne Kansiime ni comedian, ni actor, ni, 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 ni motivational speaker, ni n'omweshongozi nokireeba ngu it, she is a talent not she's, she's talented but ni talent so Anne Kansiime na Shine Omukiga baferwa mama waabo n'eky'obusaasi munonga kandi itwe nka Nkore Media nikitukwataho. Of course nikyo turikugira ngu ka twije tubagambire ekintu ekyagwaho, nikyo turikwijira kubagambira eikuru ryona eryabo nikyo turikubagambira kugira ngu iwe omuntu ori okwo orikutureeba omanye ekiri kunuuya aho oba oriyo nainga toriyo nainga ekintu eki wakuba otakumanya haza wakihurira. Of course noobaasa kuba waaba waareebire waaba waagareebire kwonka ni Kansiime we wenyine noomumanya. So abaana aba nibazaarwa mparo omuri Kabale. Anna Kansiime niwe turikuza kugambaho munonga ahakuba already ni king ni king ni queen of comedy aine na title egyo. Anna Kansiime akazaarwa ebiro 13 Okwakana 1986. 1986 nibwo Museveni ahamba so Anna Kansiime akazaarwa 86 obu Museveni aba naaza aha ntebe. Emyaka ei Museveni atukarakasire niyo Kansiime aine omu nsi. So akazaarwa omu mwaka ogu gwa 1986 kandi akazaarirwa omuri Mparo Kabale niyo waabo n'omwana w'omukiga akwesiimisa tribe ye. Hariya aha kashozi aka Makerere omuri Kampala Uganda. So 2007 nibwo tureeba Anne Kansiime yaaza omu activeness kugira ngu akashoora yaaza omu bantu munonga 2007. Anne Kansiime aine title ya African Queen of Comedy. Nikyo naaningambira nti niwe arikusingayo omu nsi yoona. For me niwe arikusingayo. Awards, awards ahangwire awards nyingi ahabwa comedy akaba honoured nitureeba aha batugira batugira according to our sources batugira ngu honorary recognition by C C Seek TV Rising Star Academy Award the Queen of Comedy 2018 Comedy YouTube Sub Sahara African Creator Award 2016, Outstanding Female Comedian, 2016, Teens Funniest Comedian, 2016, African Entertainment Award USA Best Comedian Award, 2015, Rising Star Comedian of the Year, 2015, Africa Africa Oscar Awards for Favourite Comedian, 2015, Nollywood and African People's Choice Award for Favourite Comedian, 2015, YouTube Silver Play Button 2015, Airtel Women Airtel Women of Substance Awards 2014, BEFFTA 2013 Best Comedian Winner, Lagos International Festival 2013 Best Actress Winner, Social Media Award Favorite Celebrity Winner, African Social Awards Malaysia 2013 awards ni nyingi omwana ogu akozire achievements nyingi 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 munonga nitureeba abareebi baitu ba Ankole Media twaba nitugyezaho kureeba nitureeba hariho abantu b'amaani b'abakiga baijire nibaba bakashohora bakakora ekintu ky'amaani kandi abakwongyera aha industry ya entertainment ninga shi abaine influence omu nsi like waaba nooreeba Shaka Ssali ogu orikuba naashoma amakuru aha BBS aha BBC so n'omukiga waareeba Sasha Vybz okusingayo kukora videos n'omukiga abakiga tukitiire aga Christa Hogg naanye eriizooba akampa omukiga Fact Zaman Fact Zaman nawe n'omukiga ogwo ogwo Hati TikTok niwe agihambire nawe asingire TikTok kukoreraho busha but iwe omureebi waitu wa Ankole Media eki turikugyezaho kukworeka niki n'okugira ngu buri muntu weena noobaasa kurugamu ogire influence though though twija tukugamba amakuru g'okufeerwa kwa nyina g'okugira ngu Anne Kansiime afeereirwe weena shi aine omukiga. Twaba nitureeba twaba nitureeba beginning in 2007 while in undergraduate at Makerere University, Kansiime Anna began to participate in drama skits acted by the theatre group. Akuza kutandika comedy akagitandikira omu Fun Factory egyo ei turikureebamu ba Hannington Bugingo na n'abandi but akagitandika 2007 akiri undergraduate graduate akyashoma hariya Makerere. She played in Uganda National Theatre, Central Business District, the Theatre Factory designated. She joined the Fun Factory. Ku yaagiire omu Fun Factory, Kyayangire. Yes, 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 yes. Ya omurebi witu wa Ankole Media nitukyeyongyerayo ka twaba nitukigamba ahari Anne Kansiime ijuka ngu afeereirwe nyina omuri Kabale ebyokuziika nimuza kuba nimumanya through Ankole Media platform zaitu zoona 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 zoona. Anne Kansiime nk'oku naanimbagambira akatandikira omu nanka egyo Fun Factory ekaba nezaana buri Rwakashatu omu mwazyo. Those skits used to be broadcasted on NBS and Barbed Wire TV. Bakaba nibakira kuzipureyinga obwo abatandikire. And she partnered with Brian Murondo as tax interview interviewee. Yeah, akakwatagana na Brian Murondo abakumumanya batandika kukora mini buzz eriya show show egyo ekaba eriho mini buzz series nkakira kuzireeba nkiri muto munonga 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 but nibwe aba atandikire. According to the recorded interview that she gave in 2014, Anne Kansiime began posting some of her sketch comedy skits on YouTube. She received positive feedback that encouraged her to post more videos. Her screen, bre her screen breakthrough came with Citizen TV from neighboring Kenya. Offered her a throat produce star president. Yeah, egyo TV eri ya Kenya, eri eya Kenya. Eka eri eya Kenya this Citizen TV niho ekamuhereza chance y'oku broadcastingirayo skits zeye noreeba akaba yatandikireho kubuta aha YouTube kandi abantu bakamwakiira gye bakamwakiira gye. This show came up with don't mess with Kansiime Anna yeah don't mess with Kansiime Anna niyo niho yatandikiire kuboostinga munonga kutambura munonga Anne Kansiime. As of November 2014 her YouTube channel had had amassed more than million views. Yeah. Omu omu 2014 YouTube channel ye ekaba yarengire omu million 15 z'abareebi. So hati aho niho yabaire yakitandikira akakiteerera kimwe akakiteerera kimwe Anne Kansiime akatubeera Anne Kansiime. So thousand her YouTube videos received thousands of views and she appeared on BBC Focus on Africa. She had prayed to package houses but mbwenu n'ahantu haingi ahu Anne Kansiime ahikire mumureebireho omu myanya mingi mumureebireho barikumweta kumotivatinga ahantu haingi. Anne Kansiime had done a lot, had done a lot, she had done a lot and nk'oku naakugambiire Nazaarwa na Shaina Omukiga baine n'ondiijo sisita waabo nibamweta oba ni Linet atyo atyo kare of course of course nituza kuba nimumanya. Shaina Omukiga nawe naakora aha Vision Radio nawe n'omweshongozi w'amaani hanu omu Western Uganda. So bafeereirwe mummy waabo kandi nitushaasha nabo. Mbwenu nimwijuka gye 2013 around 2013. Ba receiving omwana babaire bazaarayo akereere akaana kakoojo so nibwo aherize kuzaara oriya iba nawe nibwo aherize kufeerwa omuzaire we so noreeba ngu n'embeera etanguhi n'embeera etanguhi n'embeera etanguhi generally akereere nibwo kaherize kuzaarwa so Noreeba ngu tikyangu so abantu boona abakuza kushendekyereza omuzaire wa Anne Kansiime na of course nkoku nanabagambiire ni Mparo Kabale ningashi Mparo Rukiga district currently. Yes iwe iwe omureebi waitu wa Ankole media otakeebwa ngu Shine Omukiga Shine Omukiga takanjuraga omushaija so tinkumanya wakiri single oba nyina yasiga atakareebire mukwe weye so Shine Omukiga. Nooza kurugayo okiriyaringe eya. Aga amakuru ku gaakyera akasheeshe gaaheza kuhikaho n'abantu baingi munonga baarugayo bakasindika condolence messages nainga shi obutumwa bw'okusaasira ahabw'okufa kwa ahabw'okufa kwa maama wa Anne Kansiime. So abantu baingi baarugayo ba comedians of course na of course nka shaaha 12 aho Anne Kansiime yaaheza kutayo Twaba turi aho tureeba na Shine Omukiga kurabira aha page ye ei arikweta owa Kabare nayo yakipositingaho yaagira ati good bye maama the heavens are rejoicing your arrival my sweet mother rest in rest well empangare ya mukama wakireeba that was Shine's post akasheeshe k'erizooba twareeba abantu baingi abarugayo MC Mariachi yarugayo yatsindika condolence messages MC Mariachi stand up comedian w'amaani aha omuri Kampala yaagira ati It's really sad to hear that my fellow comedian Anne Kansiime Entertainer lost her lovely mum this morning, may her sweet soul rest in peace, heartfelt thoughts go out to you in this time of sorrow. So nimwijuka Mariachi nawe aherize kufeerwa ishe, tinkumanya niki ekiri omuri ba celebrities. Abazaire barimu nibagyenda, abazaire barimu nibatutsigaho but that was Mariachi yakusindika condolence messages twaba turi emikutu yoona ey'amaani omukutu gwa Ankole media twaba turi aho turagwatayo aha Facebook emikutu yoona ey'amaani DM Swaga promoter ow'amaani tuba turi aho turayatayo n'abandi baingi munonga na radio radio stations kare basindika condolence messages twaba turi aho na radio West emwe aha radio ezikusingayo munonga. Kuhurirwa na okuba ey'amaani aha omu Western Uganda turabaatayo condolence message baagira ngu omuzaani wa katemba Anna Kansiime yaafeerwa nyina akasheeshe k'eriizooba. Ebi yaabihamya kurabira aha mikutu ye ya intaneti. Nitushabira Ruhanga akugumya omu bwire obu. So that was Radio West boona FM eya Rukungiri sad story Kansiime Anna had gone to be with the Lord may her soul rest in eternal peace. Uh, twareba comedian ondiijo ogu ou baabaire nibakira okukora hamwe comedy z'orujungu by the way nawe Pablo twara yakitayo Pablo. Comedy ogu Kenneth Kimura ogu owashomeire aha hanuya Chapa hanuya Ntare rather Chapa aha Mbarara high school Teacher Mpamire Teacher Mpamire nawe yasindika condolence messages like dear my Kansime Anna my thoughts and heart are with you during this time I'm sorry for the loss of your mum for the loss of our mum as I know she was a special person in your life I send you my sincere condolences and sympathies. That was Teacher Mpamire. N'abandi bingi, n'abandi bingi. Amaani amaniga ogu nabo n'omukiga proud omukiga again I extend my sincere condolences to you my sisters and day ones. Kansime Anna and Shine over the loss of your mom. May your soul rest in eternal peace. Please be strong in these hard times. Na n'abandi ba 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 fact z'amaani nyine nk'oku nanagambiire n'abandi baingi boona basindika condolence messages but I nanye nkanye nka Beazin ZG nyongyera kusindika condolence messages that our dearest Bakiga Proud Bakiga make sure that you be strong tigurikubanza kandi tigwamuheru and may the soul of our mom rest in eternal peace I sign out for now mm, noreeba vibe nayo tinungi munonga kugira ngu amakuru agu nyine n'ag'obusaasi Otherwise tugyendere don't forget to drink lot of milk, don't forget to follow Beyazini ZJ, don't forget to come at Super Shoots for the best pics, don't forget to, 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 to come for the best videos, don't forget to come for everything that is related to electronics to computers ezakabi zitukuguza. Don't forget to make Beyazini ZJ your brand ambassador of your company and